Kütsü experience kütsü phe phe payo. Ami khan iman ta geherai na experience te jabo na pari kena thake de. Class me phe ko la. Hoile bi itu te jabo karne tu. O ko tsü zi pha ko ko tsü sü ke. Aji rati ami khan sob bi nijor nijor ke hudi sabi na. Nijor pho ko pho ko. Aji rati yate ahi kena thaka khan. Ami khan la jati ke morom kura bila. Jerusalem la chola ko zomi. Jerusalem nimite na chari kena prarthana kura manu. O Jerusalem support ba ko zomi prisoner jawa tsewe. Jerusalem ke ekdom support kura manu khan ekla ase, etu karne Isor laga naam uncha kuri di ase. Na Jisu Krista he ko tse hi hi. Etu karne Jisu Krista pura apni ke lead kura tu hole. Se ba bi jawa na sere. Apni ke agua kuri kena kote loi ja ase. O ko se shes ba shba. Ami khan aji rati etu janibo laga dorkar ase. Jisu Krista pro no pu chotha sa na se. Pavitra Atma Jisu pura hi tai ke rasta dikhai kene. Pu se na dhatsa na ba da. Tai ke ekdom jungle te loi jaise. O se na pu ko do do pu se na se. Aru tate tu tai ke thukabo karne loi jaise. So pu tempting ka. Mane, temptation. Tai ke temptation tu ki ase? Su se chi se ko da. Tai ke porikha kuribo karne. Su se ba da. Tai ke loi jaise. Jehovah ri su se do phi temptation ni khazo tse se allow ti yo. Jehovah bi tar nijor pra temptation ami khan lote ahibo karne rasta chari dia khuli de. Thaka ba Job se do tsi we. Mane example ekta Job ke bi tai ke mane test kuri saise. O se na Jehovah no sa allow ti se. Etu mane Jehovah pra hi etu mane permission tu dise. Sa ka no ka le temptation ko se se le ma. Etu nisna apni laga life te apni bi temptation kunba log paise na nai? Krista ro pumo kata sa. Pavitra Atma, Krista laga Atma pa piche te. He kata sa. Etu Atma pra apni ke agua kura piche te. No do phi se se le ma. Apni ekta bi temptation tu log paise na nai? Do phi mu u do phi ka se. Etu temptation pra apni khan ke koa nisna test kuribole dia tu. Thi de he no ka kre. Etu tu hole tu alag farak ase. O do phi no temptation so no ka phomo mo se. Etu temptation tu hole pap nohoi. Dari we u do di mo kuzi ni je temptation mo kuzi ya solo le da za sa sa ko phomo lo mo de mo so temptation le de tsi de jo se. Hoile bi temptation aha time te ama khan etu kotha mani kena giri ja, aru etu kotha mani kena ama backslide hua tu tai temptation te girise, eneka. Adam aru Eve unyeri dotse. Adam aru Eve tar jon ke bi porikha kuri saise. Eve no pen yera kada jura sa kada la pu don to phile le de. Hoile bi Adam Eve majo te Adam hi agot jai kena hi chui dia karne tai tu temptation te girise aru pap hoise. Sala Satan mo no Jisu ko do do no. Etu mane Satan ke bi Jisu ke thukabo karne. Suse kucho no po to so jo he da mo to so jo he da mo vo da da. Etu matlab tu Jisu tu hoile tu 40 din rati etu tai tu upwas kuri kena fasting kuri na jai ase. O koma te ye po mo to phun sa yo. Ami khan sob manu bi Isor laga monjur ichha ki ase, etu janibole mon hoi kena bisare. Mo to phun sa yo. Aru Isor laga bhabna ki ase, etu janibole mon hoi. Aru Chi mo kuzi di je. Aru etu ami khan kura homoi te. So ha da Jisu no kuchok mo voti da da. Jisu hoile bi 40 din tu hoile tu tai fasting prayer te thakise koise. O jo ha da kuchok mo voti ka se tele se po no mo ri da se. Etu mane 40 days tu fasting prayer kura time te tai bi bhuk tu lagise koise. Jisu mo je ke mo vo se ti zu de je ke mo ri mo je ko jo thoti da mo se. Jisu laga age te bi tai fasting kura time te bhuk lagia tu ye sob pura dangor tai nimite ekta temptation ase. Suse pusu no Jisu test ti se. Etu karne etu bhuk lagia tu loi kena Jisu ke test kurise. Wo Jisu thi re te ke ba wo suse puku to se. Aru Jisu thik kuribo para laga jania ekta tu loi kena tai ke test kurise Saitan tu. Suse ke dogo so, suse ke dogo che vor ze. Tetia thuka wala tu ahisile. Wo de poki. Ahi kena tar logote koise. No Jehovah nyo ni ro ishe. Apuni jodi Jehovah laga chokra ase koile tu. Ke cha ha ko ke pushdi. Etu pathor khan ke koi di kene. O ko mo nye khanda me vileche. Etu pathor ke mane ruti hobole dibi koise. Sisa Jisu asu chuk tu ali biba. Jisu tu etu tu kuri dibo pari ase. Poki ta chuk tu lege dio ke kuri ba. Tai nijor mane etu roti banai dibole laga takat bi ase. Deri Jisu Jehovah, Satan dekala ba morsho ketala. Hoile bi Jisu tu Satan laga etu jawab tu dibole lagia hua karne. Pula dishe. Tai aru Satan logote reply di kena. Nye khanda bila zomona. Manu tu hoile khali koa nisna roti nimite nohoi kena. Jehovah tieno no kapar deu kehu polari. Jehovah laga kotha pra ula, itu laga kotha pra bi. Khile so jo ni tu be je ida. Jinda thakibo paribo, itu likhi kena ase de. Jehovah de ha ha. Jehovah laga kotha tu. Ko ke, ko ke ni de. Tai laga kotha, takat thaka laga, shakti thaka laga kotha ase. Cha, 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 ki ri ko ke, ke, ke ni de je. Tai tu hoile talwar iphane uphane duita phane bi dhar thaka nisna. Kotha tu tai laga enika ase koise. Aru Isor laga kotha tu. Jehovah tio ha prakasha deshe. Jehovah tai nijor pra hi koi dia laga kotha ase koise. Jehovah Deo suni ro. Etu ama khan laga Isor laga kotha tu. Je Bible ha kuma de. Etu ami khan etia Bible etu koi ase. Jehovah Deo tio ha chubese de. Aru etu Bible te Isor laga kotha pra hi borta ase. Aru etu kotha pra ama ke koi ase. Etu karne etu hosa laga kotha koi ase. Etu khan sob tu Jehovah logot pra hi ahishe koi ase. Etu tu manu ke hikabo karne. Manu ke exhort kuribo karne. Manu khan ke sidha banabo karne. Manu khan ke aru tani hikai kena hosa rasta te jabo karne koise. Jehovah laga kotha etu tu ama khan ke dishe. Etu karne apni fasting kore na nokore? Apni jodi fasting kore koile, Bible ki teo prayer ka. Bible kiman puribo pare. Oh, me voya mo shiri. Aru jodi fasting prayer na korile bi, Jehovah me dos shile na di. Apni Isor laga monjur icha janibo mon kore na, apni prarthana kura manu khan. Jehovah cha theng, cha thang mo le na di. Jehovah laga thik icha bhabna janibo. Baya ka shau. Eneka akha rukhi thaka manu. Jehovah te prayer, prayer mo mo ga. Jehovah laga kotha to apni pure na na pure? Jehovah Joshua ki pu kashe. Jehovah para Joshua logote kowa to. Thezo lesson da ho bu. Etu niyom laga kitab ke. Tie tse da lo. Apni laga mukh para par hobo na dibi. Su theba khinye. Etu rati te bi din te hoile bi. Su pramul le me do tio. Etu puribo aru yat meditate kuri thakibo. Su no tibe kaba be te. Tate likhi kena rakha sob tu. Che ze zolie. Apni manibi aru kuri thakibi. Sila liro. Eneka hoise koile. Oh, mi ki hire tio. Apni agbari hobo. Oh, ma tho no chuk khere tio, ishe. Apni laga kam sob tu bi apni success hobo, koise. Oh, se prosper sa ngule tio she. Tate aru prosper agbari bi pabo, koise. Sila mi ki hire na ban daga. Etu karne apni bhal hoi kena age baribo mon ase na nai? She, oh, se khere aga ja se, se na ban daga. Aru apni success kuribo, success kura laga etu kuribo mon ase na nai? Shiliro. Jodi eneka ase koile, Jehovah te pray je. Apni Jehovah laga kotha tu puribi. Ke nyoliro. Number duita tu hoile, Jerusalem la chaje. Apnar Jerusalem karne bi prarthana kuribi. Jerusalem mo unni ka sa ko ishe. Jerusalem ke sai kena khushi lage. Jerusalem la chaya ka sa ko ishe. Jerusalem nimite prarthana kura khan koise. Suko bi ke hile dio. Etu khan tu hoile age baribo koise. Kure dio. Etu khan jitibo paribo koise. Eneka likhi kena ase. Mane jodi apni khan bi ase, situ lobole mon thakile. Jehovah de hako zere masha. Apni khan Jehovah la kotha etu khan manibo lage. Etu opor para bi. Oh, Jerusalem la chaje. Apni khan Jerusalem nimite bi prarthana kuribi. Chini Jisue. Eneka Jisu tu. Jehovah deuseni. Jehovah la kotha tu loi kena.